Ko te uri o Te Whakatōhea, Te Aitanga a Māhaki, Tūhoe, Ngāi Tai anō hoki i whakapōtaehia ai i te rangi nei, ko Mānia Campbell Seymour tērā kua kaha whakapau werawera i roto i āna mahi whare wānanga mō ngā tau e whitu kia oti ai i a ia tana tohu paetahi. Ahakoa he whakaharatau kapa haka i ngā mutunga wiki tētahi anō mahi āna. Nō reira, pēhea hoki ia i eke ai ki tērā taumata mātauranga rā? Kei a Pere Wīhongi te roonga ake. Ko ngā whakatikatika whakamutunga a te māmā ki tōna tamāhine i mua tonu i tana whakapōtaetanga. Āhua kōhete mai taku kuia ki ahau, ā, me tū ahau hei tākuta mō tā mātou whānau, nā te mea kāore he tākuta kei roto i tā mātou whānau, ko au te tākuta tuatahi. Ko te tākutatanga te tohu kua whāia e tēnei uri o Te Whakatōhea me tana mōhio ehara i te huarahi ngāwari. E ohorere katoa i a au te wā ka whakamōhio mai a ia ko tāna hiahia kia hūnuku mai ki Tāmaki nei ki te whai i tēnei tohu i roto i te kura hauora. 7 tau te roa mō tēnei tohu i Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. Āe tika, he tino, tino taumaha ngā mahi i roto i tēnei tohu, te tohu whai tākutatanga. Heoi, ko ngā tohu a Tānerore me Hinerēhia anō tērā kua whakawhiwhia kētia. Ko ōna tū maha mō Ōpōtiki Mai Tawhiti, Te Tira Hou me Koiou, i a ia e ako tonu ana i te whare wānanga. I a ia e hūnuku mai ki Tāmaki nei, ka noho mokemoke a ia mō tōna ao Māori me taku tohutohu anō ki a ia. Me haere koe ki ō whaea, a Titi Te Moana, rātou e ārahi te tīma o Te Tira Hau, ā, kei reira he oranga mōu. Koira tāku he oranga wairua, he oranga ngākau ki te hoki ki te kāinga, ā, kia pūrea nei ngā hau ā Tāwhirimātea. Kua ea tana tūranga tauira, ināianei ko ia pū te tauira mō te reanga e ara mai ana, me ana tohutohu. Me kaha aro ki te kaupapa, mehemea koira tō hiahia ka taea e koe te eke. Ko taku hiahia kia kite i ngā tauira Māori mai ngā kura kaupapa puta noa i te motu kia whaiwhai haere i ēnei momo tohu i te whare wānanga. Kua whakapōtaehia i raro i ngā tikanga Pākehā, hei te Rāhoroi ka whakanuia anō ki te marae o Waipapa. Pere Wihongi, Te Karere.